Gelî bisilmana hindîkê ev agirê heye dergeh yê tey ev cehennema he dergeh dergeh e. Dergehê wê jî yê serêk da tebeq tebeqe çîte xwarê ev cehennema he. Her dergehekî ser da tebeqa da çîte xwarê ev dergehê he. Rabbil Alemin bêjîtin leha seb'etu ebwab likulli babin minhum cuz'un meqsum. Heft dergeh yê tey vê cehennema he. Heft tebeqe her tebeqekê dergehê dergehê xwe yê hey. Jor da ev însanê te têne havêtin bo nav agirê cehennemê. Her cuz'ekê her tebeqekê hindek kes dê çine di vî agirê heda. Ku tebeqa destpêkê tebeqa wan kesan e evêd muwehhid, evêd bisilman û tûşî guneha bûy dê çine di agirê cehennemê de. Hindî kûyîrtir bîtin cihê wan nexweştir e. Hindîke munafiqin yê di binê cehennemê de cihê herê kûrî yê cehennemê. Însanê di bisilman dê çine cehennemê evêd gunehkar û Rebbil Alemîn efû neketin. Tewbe neken ji gunehêd xwe û berev qiyametê ve biçin û Rebbil Alemîn van kesê te efû neketin. Dê ev kesê te li tebeqa destpêkê bin ji agirê cehennemê û ezaba ji hemiya kêmtirê jî ya însanê kafir cehennemê de ku mamê pêxemberî ye sallallahu aleyhi we sellem Ebû Talib ji ber wî qenciya ku gel birazayê xwe kirî pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem ew e dê du pela yan du neala kene pêt wî wekî di hedîsê de hatî dê demaxê wî digel vê neala hekelîtin hindiya dijwar e. Ev e kêmtirîn û siviktirîn ezaba cehennemê ye gelî bisilman e. Dergehê cehennemê yê serêk de û heft dergehê yê tey cehennemê. Rabbil Alemin behsê wan kesat ketin evê da girê cehennemê de dibêjîtin telfehu wucuhehumun nar ve hum fîha kalihun. Dê agirê cehennemê ser û çavêt wan kesa sojî nîtin û reş ketin û têk betin evêd ku çinet agirê cehennemê de ve hum fîha kalihun. Wasa dê ser û çavêt wana hêna sotin ku lêvêt wan pê ve namînin dê didanêt wana qîç bin û dê derkevin bin lêvêt wan ra namînîtin lêvêt wana dê hişk bin û çivir çin ji ber agirê cehennemê. Elem tekun ayatî tutla aleykum fekuntum biha tukezzibun dê bo van kesê te hête gotin di agirê cehennemê de erê ayetê te Rabbil Alemîn bo hewe net hatine xwandin û hewe direw pêt kir û hewe bawerî pê net îna. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. دبني أي ربي ما. أم قومك بوين هواو نفسا ما سلم ظالبو أو شهوات ما هي سلم ظالبون. أم قومك ضال بوين أم قومك سلدتشو وقمرا بوين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. دبجني يا ربي تو مجبه جهنم در بخه جارا کادی ما بزفری نو دنیای. اگر جارا کادی ام زفری نسر کفر خو گناهت خو ام شهجی وی آگرینه و ام انسان ظالمین و ام ظلم نفس خود کین. ام هجی وی آگرینه که او که بین صوتن. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. بل اف دعایت وانا چه فایده الوانا نکن. رب العالمين دلوانا حيث قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. رب العالمين دبيت افان كسيت بيدنك بن. ولا تكلمون بيش شافن من هرن وبيدنك بن وتقل من آخفن. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. رب العالمين دبيش تفانا هندك هبون عبدت من دنيا دا. اف كستها گوتی ما ایمان یا هی و بحشتا ها و جهنم ها رجا قیامت و رجا حساب ما ایمان یا هی. فاغفر لنا وارحمنا. ما بواریا هی گل هنده جی انسان ده توشی گناه بیتن یا ربی تو گناه ما بغفرینا و تو رحمه ما با تو باشترین وان کسای اوی برحم. تو باشترین رحم داری ای رب العالمین. دد اوان کسی تا رب العالمین بیشتی هنده که ته دنیا ده اوابون دعایتوان اوابون ایمانوان. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري. هوا خبوانا و مجيل كر هوا بخو ترانا بيت كرن حتى هوا ذكري مجبير كري. وكنتم منهم تضحكون. هوا بخبوانا كرا كان الدنيا دا. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. رب العالمين دبشتا أهل آگری أفرك من جزايوان باشترين شكل داوان. سر صبروان گرتی سر دین اسلام. سر وی صبروان گرتی که هوا بخود ترانه پید کرن. Aha ev kese ne evê serkeftî.